Hamba ndikhanyelanga nobungekho ukhanyo. Sicenganga mntana ndini. Suka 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 suka. Mpumelelo wena. Cela uzapha wena zapha. Zapha makathi cela phofu zapha. Iza Mpumelelo. Wena uyandenza isibhanxa wena. Ah mani isibhanxa ntoni wena kayeke wena fondini uyabona wena. Umntu angalapha atshayele isitumpo kokoko kanti akayiboni into eyenzekayo phaa. Tyhala fondini ithango lam. Hayi Mpumelelo ndikaphisa sam. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nakubuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kudrimkikazi izophuma selivutha bhe nawubuyile and it's here to stay uzilone yeah nawubuyile nawubuyile. Ubambe ethangweni Hey, hayi mani Mpumelelo. Game khona uthi ndithi kuwe wena awundiva kanye ngeendlebe zakho. Andiva le nto uyithethayo kaloku nawe uyalwa xa uthetha. Wena ngeke andiyazi noba kwenziwa ntoni ngawe wena ingathi uthunyelwe kweyam impilo wena. Bekuqale wandithumelisa ngabantu abandirobhe ngapha ebhek. Ngoku ndithumelisa abantu abathatha Uyabona i-TV. wena. Ndithathelwe i-TV Mpumelelo ngapha ekhaya. Ndibhizi apha ndibhizi nempahla yam uyandibona nawe uba ndibhizi nempahla yam nditshela isipho. So kuba bonke loo nto yokuba nobobhizi kwakho ubabona bangena baphume bapha. Ha kandijonganga kaloku kwakho mna fo ndiyazi utixa phaa kwakho uba utixile utixile nam xa andiyaleli. Mpumelelo sometime ndiyacela khabe nenyani bra. Ah, man, Suyenza into ngongakhathali kanye ungabi nabo ubudlelwane. One day wakalahlulukhanyo wangena apha endlini yakho. Uyakhumbula? Engena ezothatha izinto apha ebobosini. Wancedwa ngubani Mpumelelo? Thetha Mpumelelo. Ah, kaloku ndandincedwa nguwe. Ndiyabopha. Sasingabangani bangempela mna nawe Fendile. Andiyazi sohlulwa yintoni. Ndandisithi ndigade lapha nawe ugade kwam. But bathini? Le mhlawumbi lenza kufunela nomfazi inkazana mhlawumbi. Not uzivasele ngokwakhe iwashintsho. Ah man for Ulihekela nix yo. Ingenaphi? Sewa wazibhebhethe emncam kwam kaloku. Awuzivasela Ah ngokwakho. man, asuba yiloo nto He? ndibhizi futhi man bhongo uyabona uyandiphazamisa Hayi wena. unzima ubushumane Mpumelelo. Abunzima ubushumane mntakwethu. Uright. Hamba. Hamba kunani? Awunafaka ibhiya kaloku. Ndiza kubuyisela phaa emaxesheni emini. Hayi ke ngoku. Kaloku mbumza 250 zam zaphuma phaa emini mntakwethu kaloku. Ayenzi ndiza kwenzela emini. Ucimba uyayazi wena, ucimba ulahla mna ngoku. Njani? 350 ziphuma ekuseni kaloku. Ayiphumi emini 350, ingena ekuseni 350 ngoku. Sewakelema ngokokokoko wahlala wedwa. Uyakelemile. Imali wena qha ufuna uyithengela mna le bhiya. Ndiza kwenzela mani mntakwethu. Njani mani ebhiya mani? Ndiza kwenzela mani emini mani. Ndiyakuthembisa. Ayingeni emini, Kaloku wam usasa, ingena yabo mna ngekuseni. yabo mbumza mna usasa. Senza ile nto uzayikholebha mna nosasa ba once upon a time yonke into yam ndayifuna mhlawumbi anytime iyakhala pha kasasa. Wena Nyhani? uthe mayiphume ngo-12 yakhe emini. Mbumza khaye kundibuza phana ndenze ikholebha batsho Ah, mos nintsebenziswano partnership. Yaza sike ndikubone phaa ngo-12 ke nale- Uzandijikelela wena. Ya ndakujikelela phaa kwakho mani. Uze nale bhiya mos. Ah kaloku ngum lo popayo mos ngo-12 ndandikhala nge-26. Ungabi ungazi mani pha kum ungaphethangani ungabi saza mani. Eh hayi mani bhongo. Bhongo kanjani? Kongota clever. Kongota clever. Hey bathini? Hey ntwana, hey ntwana. Bathini? Athini? Hey, bandihlala bakumambili yagqoka. Zwana, eh. Abaleke ntwana zikhoyo ngoku. Baleka lapha, ithi sothatha umtshayelo. Ishiye zonke izinto nazi izinto ezirayithi. Thatha umtshayelo. Ungazitshayela nganto uthi Asisi. Awanda yikho ingenileyo ngondibhulileyo. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ibuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kudrimkikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile nawe ubuyile and it's here to stay uzilona yeah nawe ubuyile nawe ubuyile and it's here to stay yeah it's really here to stay yeah. Eyi nto ungabonakali nobhongo kanjani. Yes. Uzama ukuthi akakavumi ngondifuna abone. Yabona le. Ayikabonakali. Sile mos. Kuphela ke lo mntu into ezingabalulekanga. Yes. Ngoku akabona ke nanku. Nguye lo phumayo. Ha. Nanku. Yeah, you can come. Yes. No, wait. I want to give you my jacket so that they can see that you mine. You. Yeah, I want to give you my jacket. Yeah, take. Yeah, it look good on you. Ne? You see? Yes. Come. Hey, you a colored, ne? You a colored, ne? Yeah. I'm a colored, yes. Hayi Bhongo. Mumza! Eh mntakwethu. Hayi mfundi nguwena! Eh manje buya manje awujika apha fondini. Hayi Mvumelwano! Hayi Mumza! Ekudala ithetha le nto yakho wena. Unqola ngobukhaladi apha phambi kweyadi yam. Kanti uyazazi uba enoba ndiyi-role model yayo le ndoda ayifuni utsho. Iyayazi nyani. Iyaxoka kancinci kancinci. Izawuvela inyani. Yama namakhaladi okule nkunkuma. Enani ndimsola uba ufuna uRoni naye. But akunani mani. Wazi la makhaladi wena Mpumelelo. Hayi izoyicacisa apha kum uba jona niqale nijona amakhaladi. Nini ngoku wena u-outisa amakhaladi? Into amakhaladi yinto yam kaloku. Nanku ebhethe menemene. Uthetha wedwa, yintoni othetha wedwa? Khona jonga Mpumelelo. Suzondihola sana. Ndiyacela ndoda. Xa uzihambela ngaphaya gqitha endaweni ezindaweni zakho. Futhi ndiyabuya nje. Uyabuya buya nantoni? Uzandiqayisela ngamavumba akho. Amavumba akayizolo. Ah mansukama napha man. Oh, mafoni. Yes. Uba nomona, bungathi umkhulu mos utshintsha tshintsha. Oh, tshintsha tshintsha. Ufumanele Kodwa intwana abantu ndinyole ebhekhe Mpumelelo. Andikunyoli fonini qha uneliba wena uvuyela mna. So Mumza, sun-improve mntakwethu, sun-improve ebomini. Ndiyeke ndibe ngulo mntu nguyo. Yabo ngoku xa ndenza le nto ndenza yona, undenza nam ndenza i-challenge nawe ngoku. Awufuni ndenza i-challenge nawe ngoku. Hayi ndikhathalele challenge yakho kaloku. Ungathi awulazi ibhongobhongo wena. Ndakubonisa ngoku wena apha. Yini? Ayizotshona ilanga namhlanje ndingekakubonisi. Challenge apho nini mna into endiyithetha. Asoze litshone ilanga namhlanje ndingekakubonisi Mpumelelo. Mna ndidlula apha. Gqitha man. Gqitha Mpumelelo. Segxalabeni. Suka. Ya. Ndiyakubona mani uzenzana ulaba nyaka wena. Ever since ndaphumelwa ziimali uzenza mna kwezi nyaka. Soze ube ndimu. Rha ngicapkisi, khami lokhangela eli khaladi lam. Kodwa elaa khaladi andishiya ngapha kamakoti apha. Kaloku uvale novama. Ndazi namakhaladi amaninzi Mpumelelo sana. Khona elinye ahlala ngapha ezantsi. Ndolanda lona ngoku. Yekho umama mntana yena. Ngisathethi ngayo. Sure. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ubuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kwi-dreamkikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay uzulone yeah nawe ubuyile nawe ubuyile and it's here to stay. Yeah, niggas who used to rap now batshintshela ku-trap, banye bacula igqom ngenxa yongxamela ifame, banye they fell off ngoba babhidakala ile game. Mna I'm high njenge-eagle, that's why bendibiza ngoshake. Bona kwasoloko bebhayitha, now uyababona they fake. Others wanna sound like Americans, these niggas are lame. You know I'm the illest, so there's really no need to pretend. No deposit kwadini, but you need to pay my respect. Yeah, Dream Kickers in the game, ayikabi nandanga. Yeah, we not that famous, but si doper than the others. Akukho ne-improvement kodwa kudala batyala. Who's the realest? Ingathi bahafu nobazogcwala, they get scared xa kufika thina. Dibana nezolinda. Ndanditshilo kulo mntana, ndandithe xa ndizomlanda kufuneka abeyazi abomani bakusethangweni bhetepha. Badikwa kaloku, kufuneka benani nditshekane nomntana omncinci. Bandibetha nemilozi ngezaa ntwana zigulayo. Asuka mani, yintoni tata? Zeyina! Zeyina Zeyipha! Amlibala nomlibala kaloku wam kana imali yam obutywala, laa mntana ngcolile naye. Ndibonisa namhlanje ebhedini. Hawu Melvin. Ngathi uyeza na uyeza ke. Zeyina! Hayi, why ntombazane, why? I don't do this, man. I was busy, man. Sorry. Busy with what? How many times I was calling you there? I was busy. Was busy with what? Then you see now I was getting a lot of hot. You see, man, let's go, man. But there's nothing worried. How are you today? I'm fine, thanks, and you? Eh, I'm Tanga. It's a long time I have been seeing you. How? Oh, my son. You see now. You see now, I'm going to show my friends my true colors, that who I am. You know? Yazi, ndijonga as isibhanxa phaa kulaa lokishi. They see me as an idiot. Abayazi uba kanti ibhongobhongo lilo eliphetheyo apha elalini. Yeah, loo nto now. I'm going to be a councillor in the next few years. You know that? Abantu abaninzi apha elalini bayayithanda impatho kabhongo, bathi ubhongo mntu omkhulu mani, myekeni, mpheni isibhedle. Kanti yazi itshomi nazo. Endoda phofu kuthiwa ayikhali indoda ayikhali. Itshomi nazo wena mayizeni. Yes. Mayizeni. Ah, itshomi nazo, my friends. They are betrayers, mayizeni. Like umbumelele benimthembile, but ukwazile tried to send his son to break into my house. Why? Just because they thought I still have those things they want to, yabona wena. You see, sometimes I have many things that's in my mind and don't mind some other things. Let's go, but I want to show you something in my house. Hey, there's a message here. There's a message here. You know that? Just don't worry when I say nothing. Everything I will fix it, man, when I go. Just when I stay in my side, yabo. There's something I want to build with you. Yabo. Just that doesn't, I don't want to make people hear that. Yabo. It's just a great thing, sometimes my friends are going to be have a jealousy. Hold my hand, hold my hand. He's going to have jealousy. You see, lot of people like Mpumelelo around this world, yabo. They like to talk too much when I say. So that's why I want them to see me with you. Yabo. They will have a lot of problems. Mbumza! They will have a lot of problems and come turn around now. Turn around. Mbumza! Yabo, I don't want people to laugh too much. Let's get in. Hayi ke ngoku uyandibonisa nawe. Hayi, ndiyagqitha mntakwethu mana. Unjani mntakwethu? Hayi, ndiyaphila mfondini. Ndanditshilo. Ewe Mbumza. Umtshila ntoni, ndiyakubona kodwa. I'm busy. Ewe jona, see now. Sicokole. Wena see. Yeah, wena.